Тамада қанатаға сізге рахмет. Және де осы жерде Жинка студиясына үлкен рахмет. Барлықтарыңызға той жұғысты болсын. Тойдан тойға жүре берейік. Енді мен осы жерде бұрын Жандарбектің тұсауын кескенде бір тамада болған, ол кісі сыйлап келіпті. Ол Ермек ағаға және қанатқа и Жинкаға менің подарқым бар, тапсыруға рұқсат етсеңіздер. Жинка, Ермек аға, келіңіздер, сіздерге подарық бар екен. Қанат аға, кел. Құрметті ағайын, Сәкең мен Дилия аға бір қошемет қойыңдар. Осы кешті ұйымдастырған Жинка бауырымызға шапаны бар екен жабатын, Brixel. Жинкаға беріңіздер. Жандарбектің тұсауын кескен кезде тойды басқарған Ермек ағамыз дейді. Сол кезде басқарған тойдан ақшасын берсін дейді саған. Шапаным бар дейді мінекі. Құтты болсын. Және Жандарбектің бүгін сүндет тойында тойды жүргізген қанат ағаға не бар дейді? Дым жоқ дейді ғой. Шапан бар дейді. Ой, рахмет. Маңшы ана, маң ана, не, самокат пүш десең. Нан, Жинкадан нан алып берші маң. Мен нан алым кейгім келмейді, Жинканың кім кейгім келіп тұр. Ойнап айтам. Рахмет. Ал, келіңіздер, бір фотоға түсіріп жіберейік, кешті ұйымдастырушылар.